ফল ইহলোকে প্রশংসা অর্জন, অদৃষ্ট অপর ফল দিব্যধামে বাস, ভঙ্গুর দেহের যবে ঘটিবে বিনাশ। Bhogoban Buddho hoye sotto hodai, tumi iyot jara iccho ba noi jon, dega jeye, dega no jeye, jormeyon, jormeba, bek poranbolaunor suk ok, mongol ok. Ecche November major 1 tarik, Gyanodoy Bono Biharot egoj hebottei danor sreshto kothin cibor dan onusthan. Toi ei dinore upolokko guri tumi gelle hilettun duri icche porjonto nanabidho kusol kormo sompadon goccho. Toi ikko tumi sodhormo desona sunibatte prarthona gorla. Kichu sodhormo desona dibar agodi bondona goro Trilok Sreshto Mohakarunik Tothagoto Orhot Sommok Sombuddhore. Se pore bondona goro porinirbapito porom pujjo Orhot Srabok Buddho sroddheyo Bonobhantere. Uposthit agiyo porom pujjo Bonobhanter sisyo songho prodhan mo porom sroddheyo Progga Alongkar Bhante, tare ju ju gojelu, ebong Bosistho Bhante ebong Sadhurukki Bhante soho jara mottun iyot dangor dangor bhante icchon, tarare bekkunore bondona gojelu. Sneho bhajon sotirtho guru biyonor proti moitrimoy ashirbad ebong upasok upasikalok tomar bekkunor ihokal porokal suk ok, eneke ashirbad kamona gurinei badi guri tomar hoi ekkan dhormo hoda hobatte jangor, tumi bekkune sroddha guri huji mone suni thago. Ikko hoba. Hoba sino deno, hoba, hoba. Changma hoda hoba sino deno ni? Bangla hoide kak, Bangla hoide hoba. En no bujile mottun heba diye goba. Se hobabo agajo bidire uri jar. Agas marge uri jade jade toledi bilbile bile jar. Dekke ekko de et mora. Et morabo naki oi soder baji jatte. Sodot purinei et morabo baji jar. Te et morabo dekke hobabo. Te et mora pele hoba hi juro guri te janon de. Juro guri te janon do. Te se hobabo uri pojjegoi hubot. Et morabot. Ham baneye na don. Emba ekko et mora. Ham baneye o. Pet pule et morabottun era hai. Pani jai gole pani tebattun pani hai. Ittu mora sujog subide hudu pai. Pet pule hi diye? Era har. Pani sej gorle siyottun pani ha. Kintu hudu je ja hobor nei tar. Indi et morabo do sodot jalloi baji. Tar kintu hono nei hiyal. Te bana agede pet tulle har era, hono hitte no porer bera. Ekkan jagat par. Pani hej gole pani har. Indi et morabo je hon mokkedi jar, hoboro nei tar. Jade, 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 bile et morabo lunge goi ikke sagorot. Karon se srottan loi sagoror ekkan songjog thai. Sagoror loi songjog elode siyen doi oi ta je srottodi baji jar, lungegoi bile je sagoranot. Sagorot jekke lungegoi, indi ekdige et moraboyo sejo ejer, hudu hebo ar. Ui bile moddhe jekke lungegoi, indi et mora pora sej. Indi bor bor angor, humor, se sagorot prani nei nei. Se praniun bile thaga goradon di. Karon se tokkon thebo te, uri jai bile hudu asroy lomboi. Indi gele hul nei. Tara hoide sagor. Dogine sele hul nei, uttore sele hul nei. Puge sele hul nei, pujime sele hul nei. Kono hul duribar sujug nei. Ses kadaille utte, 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 utte bol pojje. Karon udibo hokkon. Indi et morabottun erahan puri ecche. Tar poredi toledi theleyo tar bibot hi oye ekkini? Ui angor humor je prani no tane sagorot, sigune thaga uran. Se thagabottun bajibatte te hi gore, uri uri thai. Ini utte do bolan jai. Jehetu haddo baddo nai, ses kadali atte uri puri pelo. Oi sagoro prani pedo bidire sumi pelo. Tar mane hi de? Morana, morana. Ei je hobabo, te ekkan birat bhul gocche. Hi bhul gocche? Te do se pojabo pene te hotte moja age. Karon hobai pele poja, tarar je moja pani do siyot than dego. Hintu dene bange je gaj baj elak, hoto baj elak, gaj elak. Te dene bange ekkena asroy no lolo de. Te denedi asroy lo pallun doi, bangediyo te asroy lo pallun doi. Denedi lobar jotesto tar asroy elo, bangediyo te asroy elo. Kintu te honokkanodi asroy no lonei, et morabot olo. Sekke dere somudro jeinei je mori gelo, mori gelo. Te ei iyabo honar ortho olode, porom pujjo Bonobhante ekkan hoda hoi, "Hul dhoro, hul dhoro, hul dhoro." Bonobhante hi hoide? "Hul dhoro." Noi e hul dhoro, noi o hul dhoro. E hul dhoro nahi? Jigune dan, sil, bhabona loi punyo hormo gotton, punyo hormo gotton, e hul dhotton. Tara manuj ele, manuj debo hule gel, debota. Jara punyo hormo gotton, noi manuj ebakkoi, noi debo hule ebakkoi. Tole ta ekka hul dhocche. Judi tar punyo parami thai, trihetuk pudgoloi thai, ta judi dhyan sadhona gore, margo phole protistho pare, sibe de ohul dhorana. Ohullo sobche nirapod, margo phol jara pebak, se ohullo tara nirapode guri thebak. Sibe duri no parle, thik age, sibe samortho nei, margo phol pebar, orhot obar, sotapotti, sokadagami, onagami, kintu dan sil bhabona ham gurinei amar ei manob jibonan duri ragebar hono samortho age. Ek. Ditiyoto, amattun debo hule jebar moto abor samortho age dui. Hundi jebe tui ikkine? Hi manob hule jebe, na debo hule jebe? Jara dan, ei je dan goccho icche tumi, ei dan karjo sompadon gotton, ei je Ponchosil loiyo Trisoron soho, Ponchosil undone loi, tumi thik moto jodi pale paro goi oi, tole tomare homme mui tumi ei hullo dole dale doccho. Ekkan nischit te pariba, judi dane sile hade paro, bhabona guri paro no paro, parle do tomar lab. Judi noyo paro, no paror, kintu dan sil judi te paro, hamakkai manob jibon debo jonmo tumi duri ragei pariba. Upasok loi ibe ekko hul, aro ekko hul olode margo phol judi pele, sibe ekko hul. Ta judi margo pholo chesta no gore, dan sil bhabona chesta no gore, moddhe bana se en morabot puri thai. En morabo hi? Ei poran bola marer, sur gorer, por pagolle or, mejoda hor, mod har, ei je pap pani gorer, sibe de en mora, en mora. Hoba jodi ekko gurinei en mora pele huji than. Ei oggeni manuchchune ei somotto ini pele muji than, muji than. Hi loi mojonne? Pabi manuchchune, oggeni manuchchune pap pani loi muji than hittei? Pabor moddhe kichu anondo age hine. Hobabo era anot hitte muje gede se porabot. Te kichu anondo patte. Ei je pabi manuchchune hitte pap goronne? Pabor moddhe jodi anondo no thedo, khonik suk no thedo, hono jone bile pap no golakkun. Pap goronne hitte? Khonik bile ekkan suk agede, ekkan onubhuti oide. Se khonik sukkanottei manuje naki se pap kormo sompadon goron. Othocho ekkena khonik sukkan, samanyo sukkanotte tara ononto kalo dukko dagi anon, ononto kalo dukko dagi anon. Se et morabore, se pojabore, hobabo jenekke gurinei iri no pare. Ei murukko manuchchune mod iri no paron, ei murukko manuchchune hotta hano iri no paron, tara suroni iri no paron, tara por pagoli iri no paron, tara mijo hoda hone sini iri no paron. Nana pap kormo tara tha pore, jar karone tara ei jibonot samanyo sini loi suk onubhuti peleyo ononto kalotte tara dukkan dagon. O duk, ai moi du, o duk, ai moi du. Enekkoi tara pabo surot baji jebakkoi. Sei pap pani loi ekkan songjog age hiyan. Jemon se en morabo je nallodi baji jiye, sen ekkan songjog agede hiloi sagol loi. Ei pap kormo loi ekkan songjog age mui siyonge. Pap kormo songjog age sari upayan ekkere borabor songjog. Motamoti se line-ot thain agede. Tijjok, norok, osur, preto lokot. Ei pap kormo loi tar ekkan songjog age. Ei somosto pap kormo sompadon guriye manuchchun mittur por tara obossoi sari upai puribakkoi, sari upai puribakkoi. Sei siyot dine je jemon pekkore, hobabore hono jone bajiye nei, je ekka tijjogo jonmo, preto jonmo, norogo jonmo, osugoro jonmo, hono kul nei, hono kul nei, hono jone uddere no pariba, uddere no pare. Nijore rokka goro, ekhono somoy age, ikko hul dhoro, ontoto dan guri nei, silun pale nei, ekkena dhormo hoda suni nei, judi paro samortho bhabona guri nei, nijo hullo dhoro. Edikke punyo kormo guri nei, judi obayob pole goye, silun pale no pale de, dan kormo gurinei judi silum pale no parle, tao obayan bile rot noi. Dane manjore obay rot guri no de, norok rot guri no de de. Danor maddhome norokkan hi diye, obayan, je rot guri no de, je hono muhutte tara pabor phole puri pare goi jiyottun. Somrat Osok oye edok dan gorana poreyo, je teyo hojje goi. Haje tumi jaro senikke guri no paror. Haje norokkan, tijjokkan, perettan, osur hullan, bekkunotte hulo age ekhono. Totteyo hulo, motteyo hulo. Ekmatro taratte bondo oi, jara bire margo phol pan, srotapotti pan, te bile tara bondo guri paronde sirotore. Hintu amaro bondo noi, Ponto Pandurabo bondo noi, sari upayan. Tomaro bondo noi, sari upayan. Je hono muhutte sombhabona age, mrittur somoy jodi hono ekkan pap chitto utpotti oi, ei seret guri se jagana punorjonmo oi. Se jagat noi para, sob somoi punyo loi thale. Gop sob somoi jodi punyo loi thale, motte je punyoni idot tulibonge ami. Pap hoi thale, pappani idot tulibo, bujoni de? Punyo gorle, punyoni idot tuliba. Pap gorle, pappani idot tuliba. Pap no theba, punyo loi thago. Ekbar punyo gorle, bar bar guriba. Monanore se mokke diba. Ja kichu suk utpotti oi, ekmatro punyottun utpotti oi. Ekbar pap gorle, bar bar pap no guriba. Monanore se mokke no diba. Ja kichu dukko utpotti oi, ekmatro papottun dukko utpotti oi. Jara pabore tara doran, chitte dukkan doran henei, tara pabore doran. Sukkan tara togan henei, tara chitte punyore loran. Jiune sukkanore togan, tara punyore loran. Jiune pappanore doran, sob somoi chittun tara de de than, dukkanore doran henei. Upasok upaselok, pabore doro, pabore lajo, dugore doro. Ei punyore loro, punyore lolore no thugiba. Ekbar gorle punyo bar bar guriba. Samanyo punyo ole siyen obohela no guriba. Ei punyo more hi dido phol, siyen no hoba. Ekkena punyo ole suk dibo, Buddho hoyede, samanyo punyo oleyo suk. Jemon hiye judi samanyo sugondi gurile, je thum pai nigile, ar judi bej gurile, aro bej thum pai nigile, ekkena punyo jiddur phol de, sittun odik punyo aro beji phol de. Ekkena pabe jittun duk de, sittun odik pabe aro beji dukko de. Haje odik jinissan noi para, ekbar judi bhulokkrome guri thago, bar bar jate no goro para, sob somoi sotorko theba, jate Ponchosil thik rage paro para, harore onnai no guriba, hingse no guriba, khoti no guriba, haro tobore upokar guriba, ek bindu khoti no guriba manjore, harore onnai no gorana, Bonobhante hoi, harore hingse no gorana, harore khoti no gorana, hingse gurinei harore dugot pelebar chesta no guriba. Ikke manuj hingse gurinei eke opore dugot pelebar chesta gotton, haro unnoti, haro balet de no atton, ikko dole hele, tare hene tole pelim, sob somoi sok tulai tarare. Ei nana obotte tara toledi pelebar chesta gotton. Enikke chesta no goccho, jodi manjore toledi pelebar so, dugot pelebar so, bipodot pelebar so, tole jormo jormantor probab hi no oba, kono khomota no peba, kono probab khade no pariba, mrittu bo norok puriba goi. Jodi manuj tale ekkore manjottun thengon gada hebagi, tomare somajot no gunibak. Haron tui manjore uguredi utte bada duoj, toledi lebar chesta, toledi lebar cheyoj, toledi lebar chesta gocchoj, tara irsa icche gocchoj, porobalettun ide no paroj. Ei jormo jormantore tui manjottun odobote toledi tha poribo, toledi thenei manjottun tui thengot gada hebe. Haje se somosto kormo sompadon no guriba. Haro doboke manjore uju upor guriba, ekko unnoti ole aro unnoti ok, sribiddhi ok, enikke bor diba, enikke sahajjo guriba. Jormo jormantore probabsali, khomotasali oba, manjore mada hure thei pariba, manjore sason guri pariba. Ek somoy dukko hoi gurinei nirban porjonto jei pariba. Ei punyo shokti tomar seba dukke thok, ihokal porokal suge ragok, ekjon abar nirban lab guri dok, enikke ashirbad dinei di, mo badi hoda iyot thum guri dilung.